Daytoy kas masasao iti linaon iti Biblia. Tadi kiti kabsat tin na ibagbaga gapu kada tayo. Tadaytoy iti aldaw a palaginana. Itin tayo paringidaton iti Dios iti nananay nga sirib nga gapu sa dingato. Tadi kiti kabsat iti pagaammo tayo laeng iti aldaw a palaginana iti bagi nga ginana nga mahan gayam kakabsat nin tayo so timatin kadagiti linaon iti Biblia. Tadaytoy a pagsasao tinaibagbaga iti Matthew 12 iti 8. Ta iti anak iti tao iso iti apo iti aldaw a palaginana. So dayta kakabsat ti pamaneknek na naibagbaga nga gayam no intayo agsukimat wenno adalen iso daytoy italdaw a panaginana a masasao. Takinunana iti Matthew 12 iti 12 ket saan aya anapatpateg iti maysa a tao ngem iti maysa a karnero. Gapuna may palubos kadagiti aldaw a panaginana iti panagaramid iti naimbag. So dayta kakabsat ti bang panpaneknek ngayon na ibagbaga nga sipo palubos no may panggep iti aldaw ngayon tayo idaton wenno kasapulan iti namarswa kada tayo. Takinunana iti Matthew 12 iti 5 wenno di kay aya nabasa iti linteg kadagiti aldaw a panaginana nga dagiti sakerdoti iti templo sanda a nginilin iti aldaw a panaginana dida nakabasol. So dayta kabsat nga handa nga nginilin ket handa a nakabasol. Kadagiti daddo nga kabsat ngilinen nga kungkunada iti aldaw a panaginana ngem haan gayam kabsat no panunutin tayo. Tadigiti kabsatin na ibagbaga ana pawateg nga tanda gapu itintay panagsuksukimat. Takinunana iti Matthew 11 iti 19 ima iti anak iti tao a manangan ken mananginom ket adtoy iti maysa a tao a mananginom iti arak pagayam kadagiti agsingsinger iti buwis ken kadagiti banagbason ken iti kinasirib mapaneknekan gapu kadagiti gapuanan na. Isu nga daytoy iti pagkakitaan tayo gapu iti gapuanan met laeng gapu iti sirib nga gaput sa dingato. Tadto digiti masirib ditoy lubong ngem agpatingga iti sirib da tadalaeng kadagiti nainlubongan a banbanag. Ngem no diya gapu iti Dios a sirib isu dayta kas palawag a nainspirituan nga ni ibagbaga. So nga kabsat digitoy panunutin tayo ken amirisen tayo kadagiti kay papanan na kadagiti linaon iti sursurat ngayon na ibagbaga. So kadagiti kabsat iti nakipapaabot gapu ti Facebook online Bible study ken digitoy kabsat ngayon kayo i-share digiti hanpay a nakaammo iti kastoy a pabayan wenno adda alinteg iti nasantuan a bilin. Tadigiti kabsat isu tin na ibagbaga nga intayo ibaklay kadagiti nasayaat asasao met laeng gapu ti panunot tayo met laeng ngayon na ibagbaga. Ket agyamanak iti Dios Ama a manakabalin ti so amin. Amen.